Kaldığımız yerden devam edelim. Burada latest proje yani son projeleri hemen hızlıca yapalım. Search code'a geliyorum. Hizmetlerden sonra hizmetlerin bittiği yer. Hizmet değil sonu dedik. Buradaki div neyin sonuydu? Bu da önemliydi aslında ama bakalım. Hizmetler div sonuymuş. Hemen onu da yapalım. Hizmet değil sonu. Buraya da bunu belirtelim. Hizmetler div sonu diyelim. Hemen geliyorum. Div class son projeler diyelim. Evet, buraya H2 düzeyinde bir başlık atıyorum. Buraya geliyorum. Latest ne yazıyor? O da İngilizce olarak. Project yazıyor. Project yazıyor. Evet, projeler, son projeler. Şimdi burada şu mantıkla kullanacağız. Bunu div ile de yapabiliriz ama UL ile de yapabiliriz. Ben UL'li mantıkla yapacağım. Buraya li'nin içine bu. Bunlara tıklanacağını düşünürsek ahiref olacak. Çünkü link olacak. Tamam. Tıklan diyelim. Ne olacak onun içinde? Neye tıklanacak? Burada imaja tıklanacak. İmaj, src. Şu anda boş geçiyorum. Bit değerini. Şu anda bence bunu şöyle yapalım. Böyle bir kaydedeyim ben bunu. Hemen bir tane resim alayım oradan. Bu resmin etrafındaki bu efektleri kapatıp önce efektsiz haline trim yapıyorum. Çünkü efektleri CSS'de vermeyeceğiz. Bunu JPEG yapıyorum. Yani şeyle vermeyeceğiz. Photoshop'la. Geliyorum. Buraya da son proje resim 1 diyorum. Kaydettim. Süs parantezi buradan pardon geri alıyorum elemanı. Şimdi yapacağımız şey şu. Buraya geliyorum. İmaj, img, src. Buraya son proje geldi. Bit değeri 230. Height değeri 75. Alt değeri son proje. Buraya 1 diyorum. Siz hangi ismin gelecekse onu diyeceksiniz oraya. Bir de title ekleyelim. Title son proje 1 diyorum. Şimdi yapacağımız şey bu. Birincisi bundan kaç tane olacak? Burada kaç tane var? 2, 4, 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ctrl C ile kaydediyorum ve tasarıma baktığımda bu şekilde yan yana gözüken bir şey oluştu. Son projeler geldi burada. Bu arada bunun yüksekliği biraz fazla olmuş herhalde bakalım. Hizmetler alanını. Evet, hizmetler alanını fazla yapmışız. Yüksekliğimiz 209 değil de 166. Hizmetlerin yüksekliği 166 olsun. Hemen geliyorum hizmetlerin yüksekliğine 166 piksel diyorum. Kaydettim, tazeledim. Bu şekilde geldi. Şimdiki yapacağımız şey son projeler divi. Hemen geliyorum hizmetler divinin olduğu yere. Hemen geliyorum. Şöyle nokta. Şöyle yapalım önce. Hızlıca son projeler CSS diyorum. Nokta son tire projeler süslü parantezi aç kapat. Height değerini yazacağım. Şöyle 100 değil 200 yapalım buraya. 200 piksel. Hemen geliyorum nokta son tire projeler. İçindeki H2'yi parantez açıyorum, kapatıyorum. Color'ını turuncu renk yapalım. Şimdilik şöyle şuradaki turuncu yapıyorum. Neyse onu yapmayalım. Bence direkt buradaki turuncu yapalım. 2 saat tekrar onunla uğraşmayalım. Bunu da yaptık. Geliyorum bakıyorum şimdi. Tazele dedim. Tamam orası oldu. Şimdi aslında bu
reset dosyasında bu URL'lerin aslında sıfırlanması gerekiyor diye ben düşünüyorum ama bunlar niye böyle olmadı? Enteresan bir durum aslında yani. URL'leri sıfırlıyoruz aslında ama URL'leri. Neyse önemli değil. Çok sıkıntı değil. Nokta. Şöyle yapalım. Son tire projeler içindeki URL'nin içindeki li'ler ya da URL diyelim. List type none diyelim. Bakalım ne geldi karşımıza. Tazele diyorum. Gitti. Tamam güzel. Şimdi yapacağımız şey şu. Nokta son projeler nokta içindeki URL'nin içindeki li'leri float left diyorum. Float left dedim. Tazeledim. 1, 2, 3, 4 tane zaten buraya geldi. Güzel. Şimdi buradaki değer ne kadarmış ona da bakalım. Aradaki açıklık. Aradaki açıklık. Şöyle baktığımızda genişliği 20 derece falan olacak aradaki açıklık. Şöyle yapacağız. Margin right 20 piksel. Bakalım ne gelecek karşımıza. Tamam güzel. Alttan da bence 20 piksel mi yapsak acaba? Yok alttaki daha fazla. Alttan 30 piksel. Margin bottom 30 piksel. Geldik. Tazele diyorum. Evet şu anda bu da bitti. H2'yi yapmıştık. Bu H2'nin hemen margin bottom'ından 25 piksel aşağıya kaysın. Kendisi. Çok güzel. Şimdi yapacağımız şey ne? Bizim buradaki imajlara hedeflememiz. Hemen geliyorum. Nokta son projelerin içindeki URL'nin içindeki, li'nin içindeki, A'nın içindeki imaj. Ben direkt adres yazmayı seviyorum. Bu şekilde yazacağım. Bunlara border 2 piksel solid renk olarak da şu renk. Burada diyez deyip 000 verebiliriz. Bakalım ne geldi. Evet border atınca aşağı düştü. Önemli değil. 2 değilmiş demek ki. 2'den de fazla. Biz bunu 4 diyelim. Tamam. 4 piksel güzel. Şimdi peki biz nerede genişlik değeri verdik? Bunlara bir genişlik değeri verdik mi? Right'tan 10, left'ten 10. Bunları 10 yapalım. Bakalım ne geldi. Evet 10'ar piksel olunca bu şekilde geldi. Peki biz bunlara şunu yapabiliyor muyuz imajlara? Box shadow. Box shadow mesela 0, 0, 5 piksel, 3 piksel, color, şu renk ve buraya inset diyelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet. Şu anda bunu zannedersem veremedik. Yani en azından bu inset değerini veremedik diye düşünüyorum. Inset'in yazılımı farklı olabilir. Buradaki inset değerine bakacağız. Evet, son projelere de yaptık. Bakıyorum tasarıma. Tek tek resimleri değiştirmekle uğraşmayacağım. Hemen burada bir alan var. Şurada bir alan var. Bu alan neymiş? Bakın burada da gene bir resim var. Pardon. Takıldı bilgisayar. Evet, şöyle bakalım. Gene 1000 genişliğinde. Hemen bakalım. Şunu tıklıyorum. Bu şekilmiş.
üstünde bu var. Önce şunu alalım, sonra bunu alalım üstüne. İkisini birden alıyorum. Şimdi bu bakın tekrar edebilen bir resim olamayacaktır büyük ihtimalle bence. Olma ihtimali bence yok. O yüzden bunu image trim kesiyorum. Ctrl Shift Alt S diyorum. JPEG'de bunu PNG 24 yapıyorum. Ve bunu bildirim diyelim. Bildirim BG diyelim. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum ama en azından öyle bir alan var. Hemen şunların altında geliyorum Search Code'a. Bunlar hangileri? Son projeler. Şunun bittiği yere geliyorum. Son projeler. Div sonu diyelim. Div sonu. Ve buraya div class bildirim diyorum. Şimdi yazıyı buradan kopyalayacağız. Yazıyı aynen kopyalıyorum. Buraya bir span atalım. Ya da H3 düzeyinde bir başlık atalım bence. H3 diyelim. Başlık ve buraya da bir paragraf atalım. Paragraf burası. Ctrl A ile seçiyorum. Burası da H3'ün olduğu yer. Tamam. Bildirim dedik. Style kısmına geliyorum. Son projelerden sonra şöyle bir alan yapıyorum kendime. Bildirim CSS alanı diyorum. Nokta bildirim. Ne yapmıştık buraya? Bildirim yapmıştık. Bildirim diyoruz. Geliyoruz. Background image'a geliyorum. Browse diyorum. Buraya bildirim 1000'e 40'mış bakın. Background repeat no repeat height değeri 40 piksel. Genişliği yazmaya gerek yok zaten. Görelim. Tazele diyorum. Bunun altında kaldı. Bunlar muhtemelen biz onlara float left vermiştik. Onunla alakalı olabilir veya şunu da yapabiliriz orada. UL son projeler overflow taşanları göster. Bakalım. Şöyle yapalım o zaman. Bunu clear boot desek. Evet. Buradakine clear boot dedik. Diğer türlü de diyebilirdik ama ben bunu deniyorum şu anda. Böyle olunca da oluyor. Hemen şimdilik H3'ü de şuradaki bakın H3 ile paragraf bir satıra düşmüyor. O zaman şöyle yapacağız. Nokta bildirim içindeki H3'ü ne yapacağız? Display inline block yapacağız. Bunu yaptığımızda taze ediyorum. Bakın kaydedemedik mi? Kaydettik. O zaman şöyle yapacağız. Bunun aynısını kopyalayacağım. Paragraf. Paragrafla yapalım. O hiçbir şekilde burada değiştirmiyor kendini. O zaman inline block değil de float left diyeceğiz o zaman. Float left float left. Bunu da yaptık. Tazele diyorum. İlginçtir ki bir şekilde burada H3 diyor. Biz H3 yapmıyor muyuz ya? Evet H3 yapıyoruz. Bildirim, bildirim, evet bildirim.
Clearboot dedik. E3 P'ye gelince P'de float def diyor. Ama genişlik değerini yapalım o zaman, mesela 120 piksel diyelim. Belki genişlik istiyordur. Evet, bu genişliği verdik. Şöyle yapalım o zaman, %20 diyelim buna. Buna da width değeri 80 %. Evet. Şimdi buradaki sorunu düzelttik. Ama şurada line height 40 piksel yapınca burası da ortalandı. Paragrafa geleceğiz. Paragrafın line height'ına 20 piksel yapacağız. Evet. Yazının rengi ne renkmiş? Başlığı beyaz. Şuradaki turuncu. Yazı beyaz, başlığı turuncu. E3 color diyez bu şekilde, color. Tamam, bu da tamam. Geliyoruz. Tazele diyoruz. Yazının boyutuyla alakalı bir şey olabilir belki burada. Font size 12 piksel olsun. 12 pikselde. Evet. Şimdilik o zaman 30 yapabiliriz bunu. 37 40 yapalım. En son neyse olsun. Evet. Şöyle bildirim bloğun içine gelip padding 10 piksel her tarafta. Line height'ı da 30 yapacağız. Burası 40 olsun gene. Burayı 20 yapıyorum. Burayı 20 yaptık ama evet, şu anda halletmiş olduk. Buradaki line height değerlerini kaldırdım. Yazı tiplerine bakarız tekrar. Ne kaldı geriye? Şuradaki alan kaldı. Hemen hızlıca burayı da yapalım. Bunlar aslında çok basit şeyler zaten. Yani olayın en zor kısmını yaptık. Bildirimin aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Şöyle yapalım hatta. Bildirim div sonu diyorum. Ona da ekliyorum. Buraya da ne olsun? Profil diyelim. Şirket profil. Şirket profili olsun bu da. Başlık açıklama olsun. Şuraya da gelelim. Şirket profil div sonu diyorum. Şirket profil dedik. Bunun aynısını ne yapmışız buraya? Burada bu var. Burada ne var? Şunun altına ineceğiz bir kere. Bildirimin margin batımına 30 piksel aşağı insin. İnsin bakalım nasıl duracak. Tamam. Bunu da halletmiş olduk. Şimdi ne kaldı geriye? Şuradaki alan yazı. Bu yazıyı aynen kopyalıyorum.
geliyorum. Dreamweaver'a geliyorum. Buradaki yazıyı seçiyorum. Aynen kopyalıyorum. Biraz daha uzunmuş gördüğünüz gibi. Şuradaki yazıyı da alıyorum aynen. Bu da diğerinin aynısı bence. Şöyle yapalım. İstersen bunu spam içinde de yapabiliriz şöyle aslında. Şimdi niye burada mesela spam kullanıyoruz, paragraf kullanmıyoruz? Çünkü H'nin üçüncüsünde paragraf olmaz. Burada H2'nin içinde. O yüzden span koyuyoruz ve bakın bu şekilde yan yana geliyor. Tasarıma bakalım. Şuradan bakalım. Evet, sıkıntı yok galiba. Oldukça bunu yaptık. Şöyle yapalım. Style diyelim. Gelelim. Ne diyeceğim? Şirket profil diyelim. Buraya geliyorum. Font stil, pardon, font family, Trebeşüt, font size. Şimdi genel olarak tanımlasak bunu 13 piksel yapalım. Genel olarak yapayım ben bir bakalım. Tamam. Line height'ı tanımlayalım. 16 piksel olsun. 16 piksel yaptık. Şuradaki renk kodunu hemen alalım. Şuradan alalım. Uğraşmayalım. Saat diyeceğim. Neredeydi? Buradaydı. Şu renk kodunu kopyalıyorum. Color diyorum. DS. Kaydet. Tekrar geldi buraya. Ctrl F5 dedik. Tazeledik. Ama burası hala değişmedi. Şirket profili. Şirket profili. Class. Tamam. Doğru. Her şeyi doğru yapmışız. Şirket profili. Tamam. Şurada tabii 2 tane diyez olmuş arkadaşlar. Tazele diyorum. Bu da tamam. Line height'ı biraz daha artırabilebiliriz yani. 18 yapalım. Tamam. Hemen başlığın rengi buradan geliyoruz. Şu. Burada şöyle bir şey daha gösterelim hemen. Bunu da mesela atıyorum E3. Ekstra bir şey oldu diyelim mesela. Buraya gelip color bu şekilde satır içi CSS'de tanımlayabiliriz. Tabi yanlış yere mi yaptık? Evet. O zaman tekrar geleceğiz şuradaki style'a gelip diğer elemanı da halletmiş olacağız. Neydi? Şurada vardı galiba. Tekrar bir daha alalım. Div diyorum. Şuradaki kopyala. Şu rengi alacağım. Kaydet. Tazeliyorum. Bakalım ne geldi görüntü. Evet. Çok az bir alanımız kaldı. Bitirdik sayılır. Şuradaki footer alanını yapacağız. Ondan sonra tasarımımız bitecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere.